Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi hk'a gaˬ sheh yuˬ peuˬ laˇ shehˍ pa taw kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, g'a k'awꞈ henˇ tuˬ awˬ pon a hkaw a pa taw kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, na yuˬ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu lehˬ, 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ awˬ tawehˉ 25 te leh 28 ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve hk'aw lo na shaˍ. Nawˬ maˇ heˆ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ taˍ peuˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ tuˬ sheˍ ve le. Ngaˬ ve nyi ma leh ngaˬ ve awˬ to g'a nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo g'a chehˇ ve pa taw, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ leh, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi k'ai gaˇ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ awˬ tawehˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh g'aꞈ ca cawˇ ve htaꞈ a yeˇ maˇ te leh, a yeˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka nehˉ 15 te leh 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ haꞈ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ leh mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a sheˉ lai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a sheˉ lai cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, liꞈ hpu, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'aˬ te chi ti lo k'ai ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ shu g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ nyi cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ naˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi taw taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve le tehꞈ laiˉ pawˆ dawˇ nyi cawˇ ve. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ hui shiˍ leh, yawˇ hui te taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi la a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaꞈ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon leuˉ leh, ngaˬ hui shu hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, uˉ hkuiꞈ ciˉ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon leuˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve awˬ taw awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha chaw yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, yawˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi le le piˇ chehˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh laˬ teˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui na yaꞈ kuiˬ kaꞈ ca cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ le, liꞈ cawˇ chi teˇ cawˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui awˬ pon na yaꞈ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ tehꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chi awˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ chi awˬ yawˇ heuˆ gaˇ, yawˇ loˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca puiˉ ve. Chi pa taw, nawˬ hk'a loˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chaw te biˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ awˇ ha 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ loˍ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ lehˬ, leuˉ leh cawˇ ve liꞈ mehˆ liꞈ cawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ la, yawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'o ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ la chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ la chehˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ-oˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yiˇ mvuhꞈ nawˉ leh cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpaˍ k'ai ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve awˬ lawn, 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ htaꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 25, 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma leh ngaˬ ve awˬ to g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, g'a nyu puiˉ ve yoˬ. G'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve sheˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ g'a nyu k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaˇ nehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ ca te maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te taˉ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa geh chehˇ leh yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. A caˬ shiˉ yehˬ miˉ tawˍ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve heh jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve Gawˇliˇyaꞈ yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hawˉ ma ehˉ yuˬ leh yawˇ bawˆ g'a taˉ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ tawˍ daꞈ taˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ tawˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haˍ jaˇ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˬ tawˆ ehˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te luˬ piˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ a loˍ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ te luˬ piˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ca dawˇ puiˉ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ te ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, chi teˇ hpaˍ k'o, hpu shi mawˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, yehˇ hk'e yehˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca yehˇ maˇ peuˬ lawˬ lawꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te luˬ piˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi dawˇ tawˆ puiˉ ve yoˬ. Dawˇ mawˬ puiˉ ve yoˬ. Shu htaꞈ naˬ taweh te ve chaw, shu mawˇ htaꞈ hk'awˇ ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ k'o, paw sha chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ te luˬ piˇ ve le tehꞈ, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o na nyi puiˉ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'o, goˇ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ beuˇ hk'e yawˇ hui shi k'ai tuˬ yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lehˬ awˬ tawˇ ehˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw, yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ te luˬ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ te luˬ piˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo g'a chehˇ ve pa taw, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ leh, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ shu htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw chi awˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le tehꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e bvuhꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh Chiˇ mvuh ve liꞈ mawˇ ve chi awˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ bvuhꞈ taˍ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ shu tiˇ pehˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve yoˬ. G'a hpaw toˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo kaꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ teˇ kaˬ lo g'a chehˇ-a htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-a htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh gaˬ laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, ponˬ kuiˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hpaw toˇ ve yoˬ. Shaˍ k'oˆ peuˬ hk'a shuˍ, teˇ kaˬ lo chi mvuh mvuh chehˇ maˇ g'a, g'a hpaw toˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ kaˬ awˬ meuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ g'a hpaw toˇ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw yawˇ ve ponˬ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ teˇ kaˬ g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve, shiˍ tawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ponˬ kuiˬ cawˬ sheˍ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha paˇ lo G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ shu htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma ga laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ceh tiˉ shiˍ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a maˍ piˇ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a htaˇ g'a k'ai paˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui teˇ nyi ngaˬ hui ve co ha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ k'ai sheˍ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ a loˍ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkui paˇ neˇ lo jiˇ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ caˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon leuˉ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ teˇ le le teˇ geh coˇ caˇ leh te k'ai a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Mehˬ hpon kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui chaw teˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ca mvuhˇ naw jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ shiˍ leh nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ hui puiˍ sheh leh nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kuiˬ le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui puiˍ sheh leh nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ a nyi kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo caˉ leh k'awꞈ piˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ htaꞈ chiˇ mvuh teˇ geh lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.